ຄືຈິດໂຕຄົມຮົບຂອງນັກຊື່ນຸຢ່າງນາການໄດ້ປະກົນມີນຽກຕົສະໂມຫະຄືຈະນັກຈຸງືຊື່ໃນក្នុងສັງສາລະວັດຈະຈຸງືຈະໂລກຜ້ອຍຈິດອາຈານດັ່ງໃບຖ້າຈະນັກຊຽບານໃນຈຸງືນຸຢ່າງນາໄປຖ້ານັກຈຸງືນຸມັນຕື່ສ្វែងໂລກອາຈານມັນໄຕການຖ້ຳ ដើម្បីជាបាលក៏មិនមែនជាទោសកំហុសរបស់អាចារ្យមិនមែនជាទោសកំហុសរបស់ថ្នាំគឺពិតជាទោសកំហុសរបស់អ្នកជំងឺនោះយ៉ាងណាដូច្នេះសេចក្តីនេះណាទាំងថ្នាំគឺជាព្រះសិទ្ធិធម្មអាចារ្យក្នុងទីនេះជាអ្នកដឹកនាំបានដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអ្នកប្រាជ្ញព្រះហរិយៈ សប្បុរសដើម្បីនឹងអាចប្រកបថ្នាំស្័កសំដឹកនាំជាបាលនៅជំងឺរាគៈទោសៈមោហៈនេះគឺជាសេចក្តីឧបមាអំពីរឿងលាមកស្មោកគ្រោកកើតមានដល់ព្រះបរមពុរិស័ទគឺចាំបាច់រឿងនឹងត្រូវតែលាងជម្រះនឹងស្រះទឹកដែលថ្លាស្អាត ໃດឧបមានឹងគឺថាជាការល្អណាស់បើព្រោះដែលដឹងថាចិត្តនឹងប្រឡាក់លាមកស្មោកគ្រោកគឺត្រូវចាំបាច់តែលៀងជំរះមិនមែនជារឿងដែលសន្សំសេចក្តីស្មោកគ្រោកក្នុងសន្តានឹងទុកទៅឯណាលើកលែងតែបើព្រោះមិនបានដឹងថាចិត្តនឹងប្រកបទៅដោយគ្រឿងស្មោកគ្រោកមិនទៅស្ដៅមកលាមកតែបើដឹងហើយរឿងនេះមិនអាចដើម្បីពង្រីកកន្តើយទុក ឲ្យនៅជាប់ក្នុងសន្តានជិតនឹងទេត្រូវតែស្វែងរកទឹកស្រះគឺព្រះនិព្វានដើម្បីលាងឲ្យស្អាតទៅទោះជាមិនដាច់មិនចាំបាច់ឆ្ងល់សង្ស័យអីច្រើនទេតែរបស់ស្មោកគ្រោកគឺត្រូវតែលាងជំរះហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតកិលេសដូចជាខ្មាំងឡោមពត់កាលដែលមានផ្លូវចេញអំពីខ្មាំងទេណាបានដល់មេបានដល់បដិបត្តិដែលជាអរិយមេអង្គ 8 នោះយ៉ាងណា ការដែលមេបដិបត្តិនឹងមានគឺត្រូវតែដើរចេញរឿងនេះរឿងចាំបាច់ត្រូវតែចេញពីព្រោះអីដូចសេចក្តីឧបមាអញ្ចឹងអំពីការដែលបកលត្រូវខ្មាំងឡោមពត់ហើយផ្លូវដែលត្រូវរត់ចេញមានបើមិនរត់រឿងអីដែលត្រូវមិនរត់ណាទេណារឿងនេះវាត្រូវតែរត់ណាព្រោះរឿងខ្មាំងរឿងត្រូវឡោមពត់ហើយទាំងដែលមានផ្លូវមានច្រកមានរូងដើម្បីនឹងកិច្ចពួនរត់ចេញពីខ្មាំងស្រត្រូវមានអញ្ចឹង មិនបានជាមិនរត់ចេញរឿងនឹងត្រូវតែរត់ទៀតត្រូវតែរត់យ៉ាងណាការដែលបកលដឹងថាលោភៈទោសៈមោហៈនេះជាសត្រូវជាខ្មាំងឡោមពត់ឲ្យប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសេចក្តីទុក្ខគឺត្រូវតែរកផ្លូវរត់គេចចេញអំពីលោភៈទោសៈមោហៈដែលជាខ្មាំងសត្រូវនឹងហើយអញ្ចឹងណាទេណារឿងនឹងដូច្នេះក្នុងការដែលប្រគុណម្ចាស់ញាតិញោម អប់រំសតិប្រធានវិបស្សនាគឺថាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីចេញអំពីខ្មាំងសត្រូវគឺកិលេសណាទេណឹងហើយបានត្រង់ទៅតាមផ្លូវដែលត្រូវរត់ចេញនឹងបើថាលោភៈនឹងឯងជាប់ជំពាក់នឹងសភាវៈដែលកំពុងប្រកាសក៏មានការអប់រំបញ្ញាសិក្សាពិចារណាប្រតិចក្រឃើញច្បាស់នៅសភាវៈដែលកំពុងប្រកាសនោះអានឹងអត់មានជៀសវាង ទៅរកសភាវៈដតីដើម្បីដឹងទេគឺត្រូវអប់រំបញ្ញាក្នុងសភាវៈដែលជាអារម្មណ៍នៃលោភៈទោសៈមោហៈរឿយរឿយមកហើយនឹងយ៉ាងណាត្រូវមានបញ្ញាឃើញនៅរបស់ទាំងអស់នោះដោយបញ្ញាអានឹងទៅអាចមានផ្លូវចេញពីខ្មាំងសត្រូវណាទេណារឿងផ្លូវដែលចេញអំពីកិលេសនេះគឺត្រូវតែអាស្រ័យបដិបត្តិដ៏ពិសេស ចំណាប់ចំនួនណាទេណាគឺយល់ទៅលើការយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់នឹងពិចារណាបើមិនអញ្ចឹងទេមុខតែវង្វេងហើយចាញ់កលសត្រូវនឹងមិនអាចរកផ្លូវចេញរួចបានទេអញ្ចឹងការអប់រំចំណាយស្ថាបានវិបស្សនាគឺថាកិលេសកើតឡើងក្នុងអារម្មណ៍ណាជាប្រដីធម្មតានឹងរូបក្នុងសម្លេងក្នុងក្លិនក្នុងរសក្នុងផលថាពៈ នឹងធម្មមេរំជាប្រកដីក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃក៏ត្រូវតែអប់រំសតិរឿយរឿយនៅក្នុងអារម្មណ៍នោះ
cái nó chùm nuốt kỳ lệ nâng bàn ban chẳng sập hia vẹt thô biệt bảy đô chỉ ti tăng mùi sập hia vẹt thô đó biệt bảy đô chỉ ti tăng mùi bài không ăn sạch tới nơi không ti tăng nục đôi chân ấy đầm bay bẩn đanh nơi sạch tới nô đầm bay bẩn đanh nơi không ăn nô tới tại cho lúc không ti tăng nục tận ba ông vô ti tăng nục hai vây bẩn đanh không ăn ở trên ti cái lại nằm giang na mình ru sầm lên khẩn ruột thật thập bẹ nâng thầm để rầm rứ có ru về tình yêu sanh nhà sanh tha vị nhiên chỉ bỏ cái đấy không chỉ vật bị chạm ngay đại lô khe tu sa mô hạ tịch thệ miền nè chập vô kia à rầm nô giang na có trơ tẻ ấp rong bẩn nhá sắc xa chùm phu à rầm nô nô sập hè vẹ nô nô chùm nô cần lại kỉ lại tiền chùm nô cần lại kỉ lại bồ tát ba mình liên sự tệ bằng nhà tế lục hệ tu sạ mùa hạ tịch thệ miền nè nơi thể miền chỉ thầm đa đôi chỉ ru tam phật nề nâng ba mình miền sự tệ để lập tệ nó có chỉ ở các nơi lục hệ rứ có tu sạ mùa hạ rứ có tịch thệ miền nè rứ có chạ khẩu bình nhiên chỉ bỏ đây thầm đa nâng để tay bậc cam tha tu luôn nè khơi đôi chân này ba mình ấp rong sẽ tệ là lớp chặt khẩu vị nhiên nô ở khơi chỉ bò là mặt là thua đời bằng nhà đó phải bị thế vì mình ai mình đánh sẽ cài dạ tịch thệ chân bàn thế về đây thì phải cầm là luôn nhẹ khởi được chưa nè ca ấp rong sẽ tham bị phát sanh cứ tới tại sắc xa sẽ phê vẹt thua không chỉ vật chỉ bò cả đầy đòi mình từ bằng cao sẽ phê vẹt đợt tê đầm bay đằng lời chẳng thế nào đầm bay ở ban khơi ba nơi là bò na đây mình đăng cứ trở tới sắc xa sao chiêu nơi rộng bọc nó gọi bạn đăng tam sự đầy vật chẳng ca mình đăng cứ chỉ chung mua này ạ về chìa mình đăng nơi sự phía vẹt thua nà trở tới sắc xa sao chiêu không sự phía vẹt thua nó đầm bay đăng lá đầm bay cùng chặt băng nơi ạ về chìa chẳng bài dân chọn đăng thả tiết nâng kể phơ dàng nà kể riêng chom dàng mách kể tạ tay dàng mách dân trở sắc xa sao chiếu ẩm phí ca phơ tiền nâng đừng bây giờ bạn đăng cho bác mình mến dân chọn đăng ẩm phí tiền nâng ta kỳ phơ dân mấy hơi sắp thì dân tự đâm đâm chơ đâm đâm ca đừng bây giờ đăng ẩm phí ca phơ tiền nâng mình ai đăng tự bàn tề đôi chứ này cao là ba mình đăng nơi sự phê vẹn phô ná không chỉ vật chụp rõ đây thì chăm ngay cứ ạ về chia mình đăng chùm phố ru về tình yêu sinh nhà song tha về nhiên chỉ bỏ cả đây phải chăm ngay đầm bay ở ban đăng nơi là bao nô tam phết đầm bay cùng chặt băng nơi ạ về chia nô cứ trời tẻ ập rong bành nhà ở đăng nơi sập hiệp vậy đây phải bật từ tam phơi nơi khi nông ca khơi như ru nô chẳng ná tam phơi thì chia lưu sầm lên nô chẳng mấy ở ban khơi cho bác chỉ bỏ ra mặt là thua lá từ le băng ca mình đăng cứ ạ về chia nô đôi khi này ăn miên trời quen ăn miên trời quen ăn miên trời từ phơ ai giang đó tinh đầm bay thả ở cả bản nhà thế nó tiền à riêng bản nhà cứ trời sập xa không sập hè về thôi không chỉ vật phải chạm ngay từ ai liệt băng ạ về chia ban chẳng nâng ở dân cha ở dân đăng được nằm đường nằm riêng bồng tô để sát vì cha là na hơn khơi để trời đau chân nhầm vì ca lòng quật rồi bỏ mang sự trời đi cứ tỉ cha rồi na ruột lấy ruột và đệ và tia để tranh nhầm phí lột hệ tàu sạ mồ hạ trời để miền lấy nấu hơi trời để đào chèn nằng nếu cứ thay chỉ ca ập rong nơi của sao là thua nữa tiền à khơi thay của sao là thua nếu cứ chỉ lấy để đào chèn phí ạ của sao mình chăm bách đo từ lột bắt rạng của sao thế cứ dùng bay của sao của phật tử khi nông tiên khi nông sơ khi nông đây khẩm mạng khi nông panh nha ấy giang na giang na cứ trơ tay chỉ phơi đào trên thì ạ của sao cho bọc phơi nâng men chân mấy của mình đào sọc chặt ao ạ của sao nâng lau quát hung chết thành tam này chặt phật tử đào cay tư chỉ đất vệ chay tư chỉ đất mình ô tư chỉ đất nâng rư giang mày bọc phơi để trơ đào trên thì ạ của sao nâng men đôi khi này bảo phơi này cổ sao là thua nâng miên cứ trơ tẻ cổ sao là thua nâng sầm rách chia sạt thà phua đòi từ chân chạ lột nâng ban tiết bỏ a chân vị ạ và sao nâng ban hơi cứ trơ tẻ miên mẹ miên và đệ và tia miên lột cật rạ chân chạ lột nâng ban tiết ní cứ kì chỉ ca vị cha ra na là o nó thế nào mình miên ót phơi chân vị ạ và sao là nào nông chỉ vật bỏ đây phải chăm ngay quần cha nhận nhau miên cướp kia cướp pê về liền được o đại chia cổ sao là thua đại chỉ phơi chân vì ạ cổ sỏi miên thế nó chỉ biết rõ ngày miên mấy cái mình chèn cứ trơi để chèn nhớ tiền đồng tạm phơi này cổ sỏi nằm thấy riêng chia ba rốt nó còn chẳng đẻ
rương cột xo là thua đi. Mình men trăm chặt đôi chỉ tức là xa. Mình men trăm chặt đôi chỉ play thế. Cứ thả đôi chỉ pet để trời tập chia bà đó. Bên sạch thăm chỉ thua đã bắt sắp rồi đó. Rập đôi cột xo là thua xinh xinh. Ní cứ chỉ thăm xâm rập chia bà rồi. Để cao ạc xo lâu thẹt tôi sợ một hạ. Chẳng đôi chân này lực lên tại bọc cơ. Mình đâm thật luôn ai miền rồi. Tớp mình tự rộp bếp. Chẳng tiếng đẩy nệ kỳ đăng nó thả nại anh chư ơi. Tớ ơi bếp thì chia bao tớ. Nhưng mình chư ấy. Tớ bếp thì ấy. Ôi thăm chung thì ấy. Được chứ mà chư phỏ. Nâng tại nệ đẩy đăng luôn thả miền chùm ngữ. Đăng thả chư. Cứ trời tại rộp bếp. Trời tại bỏ phục thăm. Giang nà mình nệ đẩy đăng thả. À cơ sao là thô xên xên. Ní cứ chỉ rộp lời chật. Đòi lô phẹt ca chập chùm phía. Ní chỉ à cơ sao. Chẳng hết điện. Mà mình phụng đăng thả lô phía chạy ạ sao thế. Ta trời chia ba chủ ngư lô phía nó dàng mệt. Thì thả ấy nhưng về lô phía không thế ba đó. Thả ấy nhưng về lô phía ngày khá chọc dây dù mùi. Dâng ạ. Nâng đôi chân ấy cứ trua trung. Nâng mê rộp. Lợt tùm cao nâng mê rộp. Chẳng đôi chân ấy cả nà bảo đăng thả chỉ rộp kia chủ ngư dàng na nhom nhi thành đa này chật tổ bớt tư đào chai tư chỉ đất để chơi tư chỉ đất mà đâu tư chỉ đất nam miên cư của sao là thua đại presama sam phốt trung tra sam đại bớt thua tốc chiều và máu sập xa liên sốt đầm bay chiệt nam chia ba chìm ngư nâng ca na bờ râu chia hai âm miên pành hà ấy cái nó tiền là nông chỉ vết cứ chót nó tiền là pành hà khi khai tọt slot rụng thuật khăn ông rương chỉ vết cứ trơi tại mình miền rương thay khai tọt slot nó rương chỉ vết cập ruột tại rộp nâng ảnh chẳng hai bình trăm tập năng thế tiền bình bóng phô rỉ sát nâng cỏ miên sẽ cái đây trẻ rì kì cha rạc á chia bình to tờ tiệt thả bao được chứ nè cái để pinh tờ đói xạ sọp ni trơi tại miền ca liếc bong chào đòi mình ả lo hả lây đòi mình trơi ca đòi mình sài lâu na đây phục vật tư đầm bay chân cha ẩm vi cai ni cứ thả lâu lâu ni cứ thả bất chỉ miên mình miên mình miên thế đầm bay ca chân cha ẩm vi cai đi nông ắt cả tha đây sầm đây thả lâu để chân cha ẩm vi cai ni nói tiền á cứ sầm đây là lời bền đi biên để bền vào ông coi sát rụng phân nứt đó cứ bền đi biên tiền nông ắt cả tha nói tiền là mẹ thu rập thả vì lẽ từ nay nông tình chuyện từ lời bền đi biên đại chía đầm na phơi đại từ đó nó cứ từ đó bền đi biên đại chiết ti tầm rập chân cha ông pi cài nè đại chiết bảo mình à tình từ đó sạc sọp nè giăng trời từ tam và đệ và tiền năng trời từ miền cả trời ri pi cha rồi na sập trục tới trời và đóng cô rồi sắp trời ri chia bàn to từ tiền trời ri tư cỏ ban pi cha rồi na khơi thả xích đây nè đôi chiết bỏ rõ rứ sạch trầy để nơi khăn ông dụ vừa về kì chóng xạ xọp nơi nâng cỏ cỏ xạ xọp buộc xạ xọp sần nọ xạ xọp mà nụ chỉ đáy chỉ chơn nơi gặp bọt màu khô rô lìa mũ ấy chênh xê nơi nâng cỏ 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 non dốt nơi gặp bọt màu khô rô nó chênh chênh mình ai chọt nơi tăng nơi khăn ông sẽ đầy xóc hơi tâu tam tùm nơi này luôn anh chỉ ít rạng lơ luôn anh dạng na cài đi để pin để đòi xa sọp từ trời tới bậc quân liếc bong chao ạt mà anh đi mình cập bay ở lo hà lai rứ cả trời cả lai bờ rạch trời bận tô bong nơi lửa muộn nông bằng quân hơi mình trời ca mình bật na lửa muộn nu hơi cả chia tranh tư dạng na ca để cài đi pin để đòi rồi bong mình xa mau pro cả trời tới liếc bong chao đôi chia bờ rạch trời bần tổ bằng nơi ôi cha ra nông bằng quân được chỗ này nông ạ thả lô bình chua nó bị anh chân lô bình chua vì bố miền này là o chia sẻ đây ô của má nó tiền ạ ca bần tổ bằng liền bộ hơi mình ai tầm bay nâng vích chọp rồi bỏ nông đặng nông chia xùm phuật chẳng ạ thả tháp vô chân mình là nà tư vích chọp rồi bỏ nông đôi mẹ đôi bà ấy ọt thế trời cọc chào trời chạy tức chào trời chân tư ôi sát ôi bát mình từng cháy dục nên mờ phòng lục pháp đó là bản ăn tiết nâng biết chứ cá bích mình chỉ rương ấy ai còn băng thế nâng dân chỉ đẹp pháp thôi rồi ấy buộc phơm
ព្រោះមានក្លិនមិនស្អាតមិនល្អចឹងມັນយកភ្នែកមើលទេអត់ នេះលោកឃើញកាយនឹងចឹងហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេនៅក្នុងរឿងកាយនេះដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការបដិសន្ធិកើតក្នុងភពថ្មីក្នុងរឿងបែកលែងនៅសរីរៈគឺត្រូវតែរួមទាំងវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណដែលជានាមកាយផងប្រទៅក្នុងវត្តបាក់ណាទេណាមិនមែនប្រព្រឹត្តទៅចំពោះតែរូបកាយនឹងតែម្យ៉ាងទេដូច្នេះការដែលព្រះបរមពុរិស័ទមានឧបនិស្ស័យនៃបញ្ញាពិចារណាច្រើនណាទេណា ពិចារណាឃើញពីក្តីទាំងអស់នេះព្រោះតែមានបញ្ញាខ្វះបញ្ញាមកអាចនឹងពិចារណាឃើញអញ្ចឹងបានទេនេះយើងដែលត្រូវយល់អញ្ចឹងហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេព្រះបរមពុរិស័ទពិចារណាបន្តទៅទៀតថាព្រៀបបីដូចជាទូកចាស់ដែលភ្លុះទូកក្រំគ្រាលិចទឹកចូលអញ្ចឹងបរោះត្រូវតែលះបង់ចោលទូកនោះ มันอาศัยនៅនឹងទូកនឹងមិនជិះទូកនឹងទេយ៉ាងណាកាយនេះដែលលិចភ្លុះភ្លាយហូរចេញជានិច្ចតាមទ្វាភ្នែកទ្វាតជាទ្វាជាមកទ្វាមាត់ជាដើមក៏ត្រូវតែចោលដែរអញ្ចឹងហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេព្រះបរមពុរិស័ទព្រះរិះពិចារណាបន្តទៅទៀតទៀតណាសិតតែគំនិតល្អល្អណាគំនិតដែលកើតមកពីការកសាងបារមីធម៌ដើម្បីឲ្យបានត្រាស់ជាប្រពុតទៅទេណា គំនិតនឹងល្អល្អណាស់ដើម្បីឲ្យបានត្រាស់ជាប្រពុតនឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណាសន្សំឧបនិស្ស័យនៃបញ្ញាអញ្ចឹងហើយក៏កើតទៅជាសេចក្តីត្រេះរិះពិចារណាឲ្យឃើញទៅតាមសេចក្តីឧបមាទាំងអស់នឹងអញ្ចឹងហើយដល់ទៅចុងក្រោយនេះព្រះរិះឃើញល្អណាស់ចុងក្រោយនឹងឃើញថាបុគ្គលដែលនាំយកទ្រព្យសម្បត្តិដើរទៅជាមួយនឹងពួកចោរភីយ៍ ខ្លាចតក់ស្លុតព្រោះថារឿងចោលនឹងវាត្រូវលួចវាត្រូវក្លន់យកទ្រព្យសម្បត្តិនឹងអញ្ចឹងត្រូវតែរួចភ្លៅកិច្ចជៀសវាងចេញពីចោលនឹងដើម្បីសេចក្តីសុខព្រោះខ្លាចចោលនឹងលួចក្លន់ឆក់ដណ្ដើមយករតនវត្ថុទ្រព្យសម្បត្តិមិនដើរទៅជាមួយចោលទេយ៉ាងណាមិញចោលគឺជាឈ្មោះនៃកាយនេះឯង ដែលលួចផ្្លំយកនៅរតនវត្ថុគឺបុណ្យកុសលទាំងលោកិយកុសលទាំងលោកត្រកុសលក្នុងអត្ថកថាមធុរដ្ឋវិលេសនៃអត្ថកថាគម្ពីរព្រះសត្តនបីដកពុទ្ធវង្សណាទេណាសំដែងបញ្ជាក់ថារឿងកាយនេះដែលឈ្មោះថាជាចោលពីព្រោះអីពីព្រោះអាស្រ័យមានចក្ខុបានឃើញរូបហើយ ក៏មានការស្រឡាញ់ស្អប់ចំពោះរូបនោះជាការវិនិច្ឆ័យកុសលធម៌ព្រោះតែសេចក្តីត្រេកអរឃើញទេនេះគឺជាចោលលួចយកកុសលធម៌មានសត្តៈគឺជាមានធានៈគឺជាមកមានជីវហាគឺអណ្ដាតមានកាយហើយក៏អាចមានហតិយវត្ថុជាទីតាំងនៃមេណោលោកពន្យល់នៅក្នុងរឿងអភិធម្មទៀត អត្ថកថាព្រះសូត្រទេតែរឿងនេះគឺរឿងដែលត្រូវតាក់ទងនៅក្នុងបរមត្ថធម៌លោកពន្យល់លោកពន្យល់អំពីរឿងកាយនឹងដែលឈ្មោះថាជាចោលព្រោះថាការត្រេកត្រអារីករាយចំពោះកាយនេះគឺត្រូវវិនិច្ឆ័យកុសលធម៌ទាំងលោកិយកុសលទាំងលោកត្រកុសលព្រោះជាការងប់ជ្រប់នៅក្នុងកាយពីព្រោះរឿងកាយនេះវាមិនមែនដូចតែឡាយទុំទេណាវាមិនមែនដូចឃ្លោកវាមិនមែនដូចល្ពៅទេណាវាត្រូវតែមានភ្នែកបាក់ទុកនឹងរូបកើតសេចក្តីត្រេកអរនឹងរូប តែមានជាតិកៈបាក់ទុកនឹងសម្លេងក៏មានការត្រេកអរនឹងសម្លេងបើមិនត្រេកអរបដិខេធ្នងធ្នាក់កុសលធម៌ត្រូវវិញអស់ដោយការស្រឡាញ់ស្អប់ពីព្រោះតែកាយនេះឯងព្រោះហេតុដូច្នេះត្រូវតែគិតត្រូវតែជៀសត្រូវតែវាងចេញអំពីកាយនេះដែលជាចោលទៅរកសេចក្តីសុខដើម្បីកុំឲ្យចោលនឹងឯងខ្លំយកនៅសម្បត្តិបានគឺជាការប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរកផ្លូវ ចេញអំពីការត្រេកអរការជាប់ជំពាក់ក្នុងកាយនេះហើយក៏សម្រេចនៅលើផ្លូវដែលជាមគ្គបដិបទាជាលោកុត្តរៈដើម្បីបានដល់នៅព្រះនិព្វានដែលមិនមានការលួចការប្លន់ការឆក់ការដណ្ដើមមិនមានសេចក្តីទុក្ខភ័យនៅក្នុងព្រះនិព្វាននោះ
ព្រះថាតាណាបើបានសម្រេចដល់ព្រះនិព្វានហើយក៏ប្រតិជ្ញានៅភ័យគ្រប់យ៉ាងមិនមានភ័យដែលកើតមកអំពីរឿងចោលរឿងខ្មាំងដែលជាឧបាទានខន្ធទុកឡើយនឹងព្រះបរមពុរិស័ទត្រិះរិះឃើញចឹងហើយក៏ព្រះអង្គត្រិះរិះពិចារណាថាប្រាប់សម្បត្តិដែលបានធ្វើទានខ្លះហើយនេះមិនគ្រប់គ្រាន់មិនល្មមដើម្បីថានឹង លះគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ទេក្នុងការលះបណ្ដឹងនោះគឺត្រូវតែលះទាំងអស់អញ្ចឹងក៏បានទៅក្រាបទូលដល់ព្រះរាជានៅក្នុងអមរវត្តីនគរណាទេណាសុំថ្វាយនៅទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គទាំងអស់ដល់ព្រះរាជាខ្ញុំព្រះអង្គនឹងចេញបួសជាតបព្រះរាជាថាទ្រព្យរបស់អ្នកយើងមិនត្រូវការទទួលទេស្រេចតែនៅលើអ្នកចាត់ចែងទៅចុះ ព្រះរាជានឹងមិនត្រូវការទ្រព្យសម្បត្តិរបស់សុមេធៈបណ្ឌិតទាំងទៀតណាដល់អញ្ចឹងព្រះបរមពុរិស័ទក៏ក្រាបទូលថាប្រពៃណាស់ប្រអង្គដូច្នេះក៏បានទួងស្គរបើគួងដល់មហាជននៅក្នុងនគរអមរវតីនឹងទាំងអ្នកដែលខ្វះខាតទាំងអ្នកដែលគ្រប់គ្រងទាំងអស់ដែលត្រូវការប្រាថ្នាដើម្បីមកយកទ្រព្យអំពីគាត់ចែកចាយទ្រព្យរាប់រយកោតណាទៀតណាទ្រព្យសម្បត្តិសំណពំពេលតកូលពំពេលចំណន់មកហើយណាដែលចិត្តទៅចូលក្នុងឃ្លាំងទៅចូលបញ្
cho tất cả bạn đây này.